One shot, mission, 2, 3 shot, 3, 4, 3 shot, 5. 1 shot, 3 shot, 3 shot, mission, 2, 3 shot, 3, 3, 4, 3, 5, 3 shot. 1 shot, 5. Kurula akuhlangana ba. Amen. Nere kurula akuhlangana ba. Amen. Kuna mhaka yin'wana vanhu va nga yi twisisiku ematsalweni kumbe loko va kha va hanya kwala misaveni. Yi ri Bibele ya Molokwetsima, u nga tshuki u chava munhu na un'we loyi a kotaka ku dlaya nyama ntsena a tsandzeka ku dlaya moya, kambe chava munhu loyi a dlayaka nyama no yisa moya a tiheleni a nga Yehovha Xikwembu. So vanhu vo tala mhaka leyi a hi yi twisisi, swi endla na ku hi chavisiwa hi vanhu ku tirha swilo swa Xikwembu. N'wina vanhu mi fanele mi tiya aka timhaka leti, mi swi tiva leswaku Yehovha Xikwembu hi yena mulweri wa n'wina, hi lero xin'wana na xin'wana lexi nga ta mi humelelela aka timhaka ta ku mi ta va mi vulavulile swilo swa Xikwembu, swi tiveni ku Yehovha Xikwembu u ta va yena loyi a nga ta mi lwela. Ende nakona n'wina lavatsanana swi tiveni leswaku mi le khombeni hi minkarhi leyi, hi ku xi te Xikwembu xi ta nyika n'wina matimba lamakulu na ku va xi mi rhuma ku mi endla swin'wana na swin'wana. Hi mhaka ku lavakulu vona hi voxe va ta va famba entiyisweni wa Xikwembu se va nga ha wu landzeleli. Ende mi swi tiva ku lavakulu hi vo va nga ta mi alela ku vulavula ntiyiso, va tlhe va lwa hi matimba ku a mi fanele mi nga endli swilo swa Xikwembu. Swi tiveni leswaku Xikwembu xi ta tlhe xi mi rhuma na leswaku mi ya hlongola madimoni hambi ku ri vulovu, mi ya vulavula hi byona ku vanhu a va swi tivi, mi ya khongelela na tin'anga tihanya. Mara leswi swi nge tsakisi vo tala hi ku ameni. Matwile matsalwa lama ku vulavuriwaka ene a hi nge ma kahle swinene, mara a ni vona swi nga lulamelangi vafana lavatsongo va vulavula hi timhaka ta vuloyi hikuva a ve se tiva nchumu. Swi kahle ku na vafana lavatsongo ku ri mi sungula mi yima ku chumayela, hambi swi ka swi mi hlohlonya ku ri ku porofita, mi sungula mi yima mi tiya matsolo hikuva va ta mi dlaya. Swa antswa vuloyi byi vulavuriwa hi vo hina hi timhaka ta ku se hi kurile, swa misava hi swi vonile. Hina hi chavela n'wina ku ri n'wina mi nga hatla mi fa, mi nge za mi va na nchumu laha emisaveni. Se a yi te Bibele ya Molokwetsima hi swi twile ku ri swi kahle ku munhu a nga chavi loyi a dlayaka moya, a dlayaka nyama ntsena, kambe a chavi la kota ku dlaya nyama tlhela a dlaya na moya. Hi swona. Mara n'wina lavatsongo mi na xikulela, ku na tibuku tin'wana a mi nga fanelanga leswaku mi va mi ti pfula hi timhaka ta ku timhaka letiwani ti vaka ti ri karhi ti vulavula tibuku leti i timhaka leti nga fanele ku vulavula hi vanhu lavakulukumba. Se mi ta fa ma ha ri vana loko mi nga swi tshiki sweswi mi le ku swi endleni. Vulavulani hi ta ku tswariwa ka Yesu, mi vulavula hi ta ku kula ka yena, mi vulavula hi ta ku famba ka yena kwalomu a fambafamba kona, mara a ri karhi a nga endli leswo dlaya timhaka ta ku va ta mi dlaya. Valoyi lava vulavulaka hi vona va na matimba lamakulukumba swinene ku tlula switimbana swa n'wina sweswo mi nga na swona. Swi tshikeni mi nga ta fa. Na khensa ku tsundzuxiwa Bishop. Haleluya, amen. Haleluya, amen. So na khensa Bishop ku tsundzuxiwa. Mhaka leyi nga kona i ku ni lava ku vanhu va swi tiva ku hi swihi leswi swi laviwaka hi Xikwembu, ngopfungopfu lava tsanana na leswi Bibele yi vulaka swona. Vanhu mi nga chavi ngopfu vanhu la misaveni na leswi vulavuriwaka hi vanhu, mara swi kahle leswaku mi endla leswi Xikwembu xi nga ta va xi mi byeleni swona, hi mhaka ku munyiki wa tinyiko hi yena mulweri a nga Yesu Kreste. I call that Jehovah. Why is it so? Why is Jehovah? Ah! Yeah. Ya bixopo sorry before ni tshama hansi ni twa mhaka leyi vava swinene ngopfu kumbe ku vula swilo swi tsanana ma vona bixopo loko mi vulavula so kumbe loko mi vulavula so ni vona mi lova so mara loko mi lova ni vona swi endleka swi le ka magistrate a khoto ni vona mara va ku mina nandzu so ni hlamala ni ku hosi timhaka leti ta yini mi avanyisiwa ku a fanele mi avanyiseriwa rifu yi ku hosi la ka mina a ni khongelele ni byela ku loko mo ka mi nga cinci ndlela leyi mi fambaka hi yona mi ta lova ende nakona mi ta ha ti heleli ni vutisile ni ku Xikwembu timhaka leti ti yimile njhani u ngo byeli timhaka leti xi ku Xikwembu bishop a ni byeleni ku mi tshika leswi mi swi endlaku ni te hi swihi Xikwembu leswi va swi endlaku bishop yi ku hosi la ka mina loko ni khongela kahle yi ri hosi ya moya lowo kwetsima la henhleni ka mina na kwala kerekeni leyi ku na xihlangi kumbe nhloko ya xihlangi yi nga vuya yi celeriwa hi lero mutisi kereke leyi xihlangi yi ri hosi a yi hlamala ha yini loko ku hela malembe mambirhi ku lova xihlangi ku ri ku i timhaka leti vanhu va mi khensa hi tona lexi nghenaku la phakatini ya kereke yi ku hosi ti vulavula leswaku Xikwembu xi ta twela vusiwana amen.